Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak ustazah yang solih dan solihah? Pada hari ini, alhamdulillah, luar biasa, Allahu Akbar. Yes. Alhamdulillahirabbil alamin, hari ini Ustazah Halidah menyapa teman-teman lewat pembelajaran bahasa Banjar. Mungkin tidak semua dari teman-teman itu berasal dari suku Banjar, tapi tidak mengapa. Kita akan belajar pelan-pelan mengenal seperti apa bahasa Banjar. Kali ini, bahasa Banjar yang akan kita pelajari itu terkait dengan Pasar Terapung. Ustazah Halidah akan membacakan materi tentang Pasar Terapung. Tolong teman-teman simak. Pasar Tarapung. Dingarani urang Pasar Tarapung nitu, inya urang bajual tukar sambil duduk di jukung. Biar pasarnya ada di atas banyu, tapi raminya sama kaya di pasar nang biasa jua. Urang nang bajual tukar rami banar, tawar-manawar barang sambil bakayuh di atas jukung. Pasar Tarapung nitu ada dua tampatnya. Nang sabuting ada di Muhara Kuin, di Sungai Barito. Nang sabuting lagi ada di Luk Baintan, Sungai Martapura. Manurut sajarah, Pasar Tarapung nitu sudah ada tumatan jaman Pangeran Samudra. Di jaman dahulu, Bandarmasin nang andaknya di Kampung Kuin. Wayah nitu jadi panyinggahan urang badagang nang datang singgah bajukung tumatan Anjir, Tamban, Balandian atawa wahini disambat urang Marabahan. Jadi, Pasar Tarapung nitu sudah ada tumatan 500 tahun liwat. Di Pasar Tarapung nitu banyak jukung nang ganal lawan nang halus kaluyuran dikayuh lawan pangayuh. Tapi ada jua jukung nang bamasin, nang disambat urang jukung kalutuk. Jukung-jukung di Pasar Tarapung Luk Baintan nang badagang sambil bakayuh nangintu kabanyakan babinian, lalakiannya kada tapi sabarapa. Barataan babinian nang badagang mangayuh jukung nitu pakaiannya bapuruk, tapih batik, babaju kabaya, batangkuluk lawan sarudung. Imbah nitu, batukup kapalanya lawan tanggui. Tanggui nang ganalnya sampai 3 kilan, diulah tumatan daun nipah nang disimpai lawan paikat. Bagian dalam tanggui dirikitakan kaya bakul gasan kaandakan kapala. Jukung-jukung di Luk Baintan kabanyakan baisi lawan hasil kabun nang kaya sayuran. Di situ jual tukar, jukungnya sambil balarut banyu ka Sungai Martapura. Dua talu jukung sambil bakapinggir. Imbah tuntung jual tukar, tarus bapisah. Pasar Tarapung di Muhara Kuin, babinian nang badagang di situ jarang mamakai tanggui, tapi mamakai tangkuluk, yaitu kakamban nang dipasang balipat balik di kapala, baulur hujungnya ka balakang. Lalakiannya mamakai tupi purun. Rata-rata kada bahatap pakajangan. Artinya, jukung nang babuka. Dalam jukung nitu ada sagala macam barang dagangan nang dijual, mulai dari baras, sayuran, iwak, sampai buah-buahan ada dijual. Ada jua jukung nang bajualan minyak gas, minyak lamak. Amun datangnya musim buah rami lagi, jukung nitu hibak lawan buah-buahan. Ada pulang jukung nang bahatap. Jukung nang bahatap nitu disambat jukung nang mamasang pakajangan, supaya dagangannya talindung, kada kapanasan, kada kahujanan. Jukung nitu sapasial gasan urang bajual kain, bajual tapih, anduk, sampai bajual baju. Ada pulang jukung nang bajual makanan, mulai nasi kuning, soto, teh, kopi, wadai, sampai obat-obatan disambat urang jukung rombong. Nang lucu, kaya maambil wadai, amun andaknya jauh pada awak, kada kawa dijangkau. Habis itu, disadiakan tatakan kayu, kayu riing, sakira kawa maambil wadai. Ujung kayu riing dipasangi paku supaya kawa mancucuk wadainya. Itu tadi adalah materi Pasar Tarapung, bahasa Banjar. Mungkin banyak teman-teman yang tidak paham ya, apa sih arti dari bacaan Ustazah Halidah? Tolong simak, Ustazah Halidah akan mengartikannya. Dinamai Pasar Terapung karena orang yang berjualan itu berada di atas perahu kecil yang terapung. Nah, Pasar Terapung itu ada dua tempat. Yang pertama itu ada di Muara Kuin, Muara Kuin Sungai Barito. Yang kedua itu ada di Lok Baintan, Sungai Martapura. Menurut sejarahnya, Pasar Terapung ini ada sejak Pangeran Samudra, yang dulu Banjarmasin itu dikenal sebagai Bandarmasin. Jadi, Pasar Terapung itu sudah ada hampir dari 500 tahun yang telah lalu. Di Pasar Terapung itu banyak kapal atau perahu besar dan kecil itu lewat lalu lalang dengan cara dikayuh, dikayuh manual. Tetapi ada juga perahu yang menggunakan mesin, jadi tidak perlu dikayuh dan biasa disebut dengan perahu kalutuk atau kelotok. Banyak pedagang di Pasar Terapung itu perempuan. Mereka itu ciri khasnya mengenakan baju kurung dengan kain batik, baju kebaya, kemudian menggunakan penutup kepala berupa kerudung panjang. Kerudung panjang yang disematkan di kepala, ujungnya disimpai ke belakang. Perlu Ustazah luruskan ya nak, anak-anak Ustazah yang solih dan solihah. Kita itu terikat pada aturan agama. Pada pembelajaran ini Ustazah ingin meluruskan bahwa kerudung itu harus menutup dada, bukan disimpai ke belakang. Jadi, apa yang kita lihat itu tidak semuanya benar dan harus kita sesuaikan dengan hukum syara. Banyak yang dijual di Pasar Terapung, baik itu buah-buahan, makanan, pakaian, obat-obatan, itu dijual di Pasar Terapung. Ada jukung atau perahu yang itu memasang penutup atau atap. Itu biasanya disebut jukung yang memasang pakajangan. Atau bisa disebut sebenarnya jukung rombong memasang tutup atas. Bagaimana yang berjual beli kue, wadai? Nah, mereka biasanya kalau tidak bisa menjangkau apa yang ingin dibelinya dengan tangan, di situ disiapkan kayu, kayu riing. Kayu yang ukurannya tidak terlalu besar, mungkin seukuran penggaris ya, dengan panjang yang mungkin hampir 1 atau 1,5 meter. Kemudian di ujungnya dikasih paku, dengan paku itulah pembeli bisa mengambil kue yang ingin dibelinya. Nah, nanti Ustazah juga akan share materi ini berupa foto, nanti teman-teman bisa baca dan teman-teman bisa memahami arti dari bahasa Banjar. Jika kesulitan, silahkan tanyakan kepada Ustazah Halidah. Semoga teman-teman bisa menyimak dengan baik. Ustazah akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.